Selamat datang. Anda akan melihat kereta api yang menuju ke Semarang Surabaya Pasar Turi. Detik-detik kereta jalan. Bentar dulu. Tapi ini papa mas. Tak video. Aku video juga, Bang. Video juga. Gue ketamper nih. Tengsin kono. Aku tak. Cincinnya busuk sih. Ini pakai tulisan. Ini sandal mana? Mati tutup kosong. Tutup kan. Tuh tutup kosong di kawin. Kenapa sih kita begini? Selamat siang, pelanggan yang kami hormati. Atas nama PT Kereta Api Indonesia dan kru yang bertugas mengucapkan selamat datang di Kereta Api Ambarawa Express yang akan mengantarkan kita ke tujuan akhir stasiun Surabaya Pasar Turi. Perjalanan kali ini menempuh waktu 4 jam 48 menit. Kami ingatkan kembali bahwa perjalanan ini adalah perjalanan bebas asap rokok. Untuk itu, kami mohon Anda untuk tidak merokok di toilet maupun di bordes. Mohon periksa dan teliti kembali barang bawaan Anda. Jangan sampai ada yang tertinggal di stasiun. Jika ada keluhan, kritik maupun saran, silakan menghubungi petugas secara langsung atau melalui nomor telepon yang tertera di dinding kereta. Terima kasih atas kepercayaan Anda kepada kami.
Selamat menikmati perjalanan aman dan nyaman Anda bersama PT Kereta Api Indonesia. Good morning, dear passengers. On behalf of PT Kereta Api Indonesia and the crew on duty, we would like to welcome you for the Ambarawa Express train, which will take us to our final destination at Surabaya Pasar Turi Station. This journey taking about 4 hours 48 minutes. We remind you again that this is a smoke-free journey. Therefore, we kindly request you not to smoke in the toilets or on the platforms. Please check and double-check your belongings, ensuring nothing is left behind at the station. If there are any complaints and suggestions, kindly contact our duty officers or call the number displayed on the train's wall. Thank you for your trust in us. Enjoy your safe and comfortable journey with PT Kereta Api Indonesia. Memang sempit gitu ya. Bukan kemarin tuh kereta swasta. Satu gini nih. Terus nggak sebujung. Wah, sekali dan sekali. Sampai koper pun bisa sih. Iya, kok keren sebentar ya. Pelanggan yang kami hormati, demi kenyamanan bersama, mohon untuk tidak merokok baik di dalam kereta, di toilet, maupun di bordes. Bagi penumpang yang tidak akan merokok di atas rangkaian kereta, akan kami turunkan di stasiun berikutnya. Terima kasih. Dear passengers, this is a non-smoking train. You are not allowed to smoke anywhere on the train, including the toilets or the landings. If you fail to obey this policy, it is required to disembark you at the next station. Thank you. Itu 205 minimal. Wow. Minta orang mengawasi.